Bonjour à tous, bonjour à toutes. Nous sommes très heureux de vous retrouver aujourd'hui sur la radio qui mouille le maillot dans sport et nutrition pour un nouveau numéro qui parlera bien sûr de la viande de caille et bienfaits en consommant cette viande. Pour vous animer le programme d'aujourd'hui, je suis avec mes collaborateurs, Buffalo Lambert, il est nutritionniste groupe sanguin. Bonjour Lambert. Bonjour Romao. Nous sommes très ravis de vous retrouver pour ce numéro. Tout à fait, je suis aussi très content. Il n'est pas seul avec moi en studio, il y a aussi James Doody, l'anglophone de l'équipe. Hello, good morning James. Good morning Romeo. How are you? I'm doing fine. I'm so glad to see you. I'm happy to have you around too. Míatɔ dona vegbe na mía nyatɔ mi dzesi Maître Asiale ziavi didia Maître Asiale ndi. Ndi ahometɔ. Ahometɔ fɔn. Ɖeviwo ɖe. Lo dɔn kekem lo. Ok. Ah nyada kpe. Mi ge ɖe ƒe me Mi ge ɖe me nyuie lo. Mi nyakpɔ ɖe Mawu. À la mise en onde, Pélagie Mekoum derrière la caméra et l'homme à devant. Moi, c'est Romo Yetor, chers auditeurs. Merci d'être là pour nous et nous sommes également là pour vous. On va s'informer, on va se partager des informations capitales importantes concernant la santé au naturel. Sport et nutrition, c'est parti. Alors, Buffalo Lambert, je l'ai introduit tout à l'heure. Aujourd'hui, nous allons nous intéresser à la viande de caille. Oui. D'abord, faites-nous une présentation de cette viande. On va parler de la viande de caille et non les œufs de caille. Voilà. Les cailles sont de petits oiseaux migrateurs, 15 centimètres, hein, de longueur, environ de la sous-famille des Perdicina. Elles ressemblent beaucoup aux timbrales ou aux perdrix. Perdrix, tout le monde connaît ça chez nous ici. Hein. Bien que plus petite, ce terme serait d'origine germanique. Ces oiseaux sont un gibier recherché par les riches et les naturopathes chevronnés. Petite par sa taille, la caille a tout d'une grande et des bienfaits santé fait pâlir ses cousines. Tout d'abord, la caille possède des protéines de bonne qualité avec tous les acides aminés essentiels. La caille est une petite volaille dont la chair tendre est très appréciée. Viande de caille, un trésor pour la santé. Cette viande encore peu connue du public est sous-estimée, a pourtant des vertus, en l'occurrence aide à maintenir une santé optimale et à prévenir certains maux comme les cancers. Je suis rentré en contact avec un ex-cuisinier français de Donald Trump qui a été viré après avoir mal préparé la viande de caille. C'est pour vous dire que si les hommes les plus puissants du monde mangent cette viande, ce n'est pas pour les beaux yeux de tout le monde. Chers auditeurs, le décor est déjà planté. L'importance de la viande de caille, parce que cette viande fournit un bienfait à l'être humain. Et donc, Buffalo Lambert, pourquoi doit-on manger la viande de caille? Eh bien, la viande de caille est exceptionnellement riche en cuivre, un oligo-élément crucial pour les défenses immunitaires et le système nerveux. Elle renferme beaucoup des éléments nutritionnels. Cette viande aide à réduire la fatigue et contribue au fonctionnement normal du système immunitaire. Selon les fins connaisseurs, la viande de caille est particulièrement recommandée pour les personnes souffrant de tension artérielle élevée, de diabète ou encore d'épilepsie ou du drépano, ou ceux qui ont été opérés du, ou bien qui souffrent du cancer ou qui ont été opérés de la prostate du cancer. Grâce à sa composition nutritive riche en protéines, vitamines et minéraux, elle permet de réguler plusieurs fonctions de l'organisme. Elle aide notamment à maintenir un équilibre hormonal, ce qui peut contribuer à une meilleure gestion de la pression artérielle. Au regard de son bon profil nutritionnel, la viande de caille peut être cuisinée pour toute la famille et pour tous les groupes sanguins sans exception, type africain, européen, asiatique. Donc la viande de caille est bon pour tout le monde. Pour les personnes qui souffrent de la goutte ou de calcul urinaire, il convient de modérer sa consommation pour éviter une augmentation du taux d'acide urique. La consommation Régulière de cette viande permet de régénérer les cellules, de ralentir le vieillissement de la peau et aide l'organisme à combattre naturellement les bactéries ou d'autres infections. Une viande, c'est-à-dire qui aide à combattre l'infection par excellence. En somme, le corps a vraiment besoin pour rester en bonne santé. Pour ceux qui connaissent bien ces vertus, à condition que la viande de caille soit organique. Et je lance un appel à tous ceux qui élèvent la caille avec antibiotiques, arrêtez cela immédiatement, sinon vous êtes des diables au col blanc, tueurs en série de ma population. La viande de caille organique, source de vitamines, minéraux essentiels. La viande de caille est une bonne source de vitamines du groupe B, notamment la vitamine B6 et B12, qui jouent un rôle clé dans la production d'énergie et de bon fonctionnement du système nerveux. Cette délicatesse est bonne pour votre vue, c'est-à-dire la viande de caille est bonne pour les yeux, pour la vue, votre peau, les os et les tissus. La caille aide à renforcer votre système immunitaire. Elle est bonne pour la santé. Votre cœur également, c'est-à-dire la viande de caille est bonne pour le cœur. Et cette viande, elle peut résoudre les problèmes respiratoires et digestifs. Roméo. Ah, chers auditeurs, merci de rester avec nous. Il y a pas mal d'informations à donner sur la viande de caille. Ce sont des oiseaux de petite taille qu'on sous-estime. Mais attention, la viande est tellement riche et apporte des nutriments, des vertus pas possibles. Maître Aziane, nyam nyanko ke milate yona hiviao. Hiviao dina be adi tegli alo akpadze voa nye tegli be nyawo le gblɔ ye sɔna ku ebe agbaze me dzina alo ebe fu me ne ma gblɔ ko dzina ba sɔ ku do tegli alo akpadze mina te do sɔn le xevi ya na mi vi ɖe. Akpe kaka xevia woyɔnɛ be avetegli. Vɔ aveteglia ele si be ha tɔn alo ha ve kura nene. Eɖe le yi be afɔgɔme kpɔna dzẽ, xevia ŋutɔ nɔna noir, enɔna yibɔ. Menye yi be nya gblɔm wole o. Eke ɖi akpadzea. Ame aɖewo yɔnɛ be tegli. Vɔ mekɔkɔ si be teglia nene o. Ele vitukui si be le gɔme ne teglia. Yi tsɛ woyɔnɛ be avetegli ye nye kaye ya ke mi le gblɔ. Isia, mi nya be ebe azia mi pompo so ŋuti va yi, ewɔna nu geɖe. Vɔa egbea mi dzi be apompo na mi sɔ ku ɖe xevia ebe lã ŋutɔ be ne wole ɖui tsã ehena nyɔ na ame va na ame le lãmesẽ ƒe akpa dzi. Akpe. No gblɔ na be ŋɖe be azi nyo kple anya be enua ŋutɔ tsa wɔ ŋka. Etsa nyɔ. Etsa nyuie ma. Ena mía tɔgbuiwo dona lo be ne le be lua me nyo koa, azia tsa wɔ ŋka. Nyɔ. Etsa me nyo. Xevi ma enye xevi ɖe. Ekpɔ mía tɔgbuiwoa, wometsona ko wɔna wobe nuwo ko ɖe dome. Ɖe blema mea, dɔléle gbogbo ɖewo lia, ɖɔkita meli o. Vɔa wodanɛ. Mía tɔgbuiwo tsɔna xevi ma tsɔ dana dɔ ɖo na ame. Kpɔɖeŋuviawo be ne eɖu lã ɖo koko lé na amea, xevi ma boŋ he ne eɖuia, egbadzo dana dɔ ɖe kokoa ŋuti, koko ma gba lé o. Ale yi tututu mía tɔgbuiwo tsã va mɔm dze lãvi ma ŋuti be xevi ma ɖe xeviwo domea, ye koe dana dɔ léle moa. Egbe ŋkevia mía mi menya o. Vɔ míaƒe tɔ Bifalo Lambea, ekpɔtɔ le numekuku dzi gasia sia game ke ne se ɖe afi ɖe kpekpea, elɔna ekipa keke yina mi wɔna nusɔsrɔ̃ tso ɖa ŋuti. Sorry. Kple susu be míate na ne dukɔa ne nɔ dedie nɔnɔme ɖe lãmesẽ ƒe akpa dzi. Ekpe ɖe avia. Xevi ma menye ga ɖekee be nyo. Vɔ enye ga. Vɔ ne mi ŋutɔ mi ɖoe mía ɖokui dzi be nu ya míanɔ lãmesẽ me kple ya. Ne gloa míate adzɔ ga awɔe na awɔe na ame ɖeka ko mi gblɔ ko mi ko míaɖoe veveve ko evɔ. Menye wo be wo ɖeka le ave ɖu ame etɔ̃ ame ene ye le ada dɔ. Nu ɖe ko ne gbe ɖo lãme nɔ ko tso xevia ŋuti. Xevia be fu tsa kura ame yiwo mɔ ŋuti ŋuti wometsɔna afɔtsa dana ŋgbe o. Wometsɔna afɔtsa dana ŋgbe o. Ta xevi ma kloe ko magblɔ ko be ele si be míabe atike saƒewo nene. Xevia ŋutɔ gbaloa ele si be atike saƒe nene. Nka le ko gblɔ ne nu ya mea? Trésor de santé. C'est-à-dire Alo pharmacie. Alo pharmacie. Xevia ŋutɔ gbaloe ma lo. Donc, míalé ŋku ɖe eŋuti be nu yi ke wotsɔ vɛ be nua enye nu yi ke la kpe ɖe agbetɔ ƒomevi ŋuti la aɖiɖi dɔléle kpɔtɔ ne mía míelé ŋku ɖe eŋuti. Vɔ ʋegbo gblɔna be magbɔ vie ne magba nɔ su ɖe ɖe kpɔtɔe ŋuti ne mi. Toɖolawo mi da kpe be mi gbakpɔtɔ le Sport FM be mɔa dzi. Zã ɖe ya Maître Azian la va fiɔ mi ale ke mi la ɖa xevia enu nyame ke ɖe mea ela te su mia sia ela fiɔ mi zã ɖe ya. Vɔa míatrɔ ɖo ɖa James Didi gbɔ míatɔ ŋlɛsitɔ ko le se miabe ŋkɔ le Ghana me kudo edu kpɔtɔewo mea mi le da akpe na mi. Tata Hélène mi do gbe nɔ tɔxɛ ɖe. Nyisɔa wòva wɔ surprise ɖe na mi. Eso Ghana va wɔ surprise ɖe na mi. Akpe kaka lo. Ok, James. Romeo. Ma ŋkɔ ko dzi la yɔ sã ɖe míate gblɔ be lãmesẽ be domenyinu. Yawa. Eme le agble da ɖe nua dzi na mi. Awo ye ko ŋgblɔ vɔ ma. Eh, Romeo, ŋka ɖe dzi be o dzesi ame ɖewo ko nyina elãvi ya alo? Ne wòle dzia, ma livrer nɔ. Mi ta me biɔ ɖe nye be ma dzidzi o mi dzo le fi ya yɔyɔ la va. Nye le nɔ te kpɔ. Be fi ke mi la kpe lo. Donc akogbe le prêt quoi enyo. Quail meat. Tugba bon le anglais gbɔ nyi ma de me wa nɔ décrire. Enua la bena français anglais ame sugbɔ nya nu ku ɖe ŋuti mía ʋegbetɔ koe ŋute wɔ nua tutu. But the quail meat is a nutritious food that high in three categories. In every food, or maybe when you talk about balanced diet, or nu ka gbetɔ la ɖu la lãmesẽ anɔ sia, ema ɖewo se be akpa me tɔn. Aha, protein, vitamine kple minéraux. Ka akpɔ bena fi ya patron gblɔe tsã le français me, eɖo nua me, xevi wa ɖo nua me tɔn wa, donc eya le complet. Mahia be mɛ ŋutɔ tsã ne dɔ be wòɖu ŋutɔ ɖeɖe ŋgba ɖu nu ɖe kpe ku ɖe ŋuti tsã la na wò nunya me wɔm le me quoi. Donc míakpɔ kpekpe me yina bena Maître Azian yɔ be ŋka o be ŋka domenyinu be lãmesẽ be domenyinu. Now so because of these three things, the kai meat become a potent, be able to help someone to have very good health. When you talk about kai meat, the immune system, you have a mineral like zinc that can take care of it, respiratory system, and when you come to bodybuilding, ame yiwo ke dzi be yewoato akoko gakpoa, aha, ne wole ɖu kai be lã le ɖoɖo nyuitɔ nu lo, pardon, wola to, aha, ekpɔna míabe muscles and ekpɔna ame kewo ʋu manke nana wo vɔa ewa mi la ɖe me anémie mi la va ɖe me anémie eka ye be wɔna menye be ɖe sia ɖe nu ke gbɔ mi la va ɖe me donc problème ɖeka tsã le just everywhere. We are having our body used to decline like míabe lãmewo le gbegblẽ elabe vitamine C le manke agbetɔ sugbɔ ŋgba le nɔ le nu xɔxlɔ ɖe me va ya wogblɔ bena sans vitamine C ke le ŋuti ɖeka me fia fia la sɔ ŋuti si be 20 alo 25 ke ŋgba la te kpɔ vitamine. Gɔmɔ le dati ke na ŋutia. Donc ena bena mi gba te le kpɔ nuwo vɔa xevi ya eɖo vitamine C ya ke la te kpe ɖe mía ŋuti be ŋkɔ mi la kpɔ enu ke mi le dzi ate a réduire míabe antioxydation system. Patron gblɔ sia be ame yiwo le nyi lãwoa ne wowɔe organiquement or naturellement ku susu bena nu nyame yiwo míate kpɔ le me. Taflatse gaɖo me ne mi le wɔ nu yawoa ŋba bu ne enu yawoe enusẽtɔ wɔe da ɖe sɔ na mi gake me ye atike gbogbo ko la gblɔm le o. Vɔa enuawo le funu be míazã ela ɖe vi na mi. Mínya bena manyamanya me mi le wɔ nu gbogbo ɖo vɔ ke mi le se egbe be nuƒo ya tsã we should wake up for realities. Let us eat food that will give us what we need. When it comes to a time where you want to go to hospital, ne va me bena la va yi kɔndzi ɖe, nenye au moins nenye urgence. Ŋgba nye be wo ŋutɔ be négligence ela na bena wòla va yi kɔndzi o. Ne va me bena o bon o ɖo accident alo ame ɖe sɔ nu sɔ ƒo nu ɖe dzɔ ɖe dzi comme ça ya wola yi kɔndzi ne wola opération mi nya be wola yi kɔndzi but míate prévenir nu yawo le gbogbo ɖo me. So ne wo ɖu nu nyui ɖoa ɖe Romeo leke wòla raisonner nyui ɖo? Leke wòla nya bena emɔ emiɔ dzi la zɔ ne ʋu be ʋu ma lɔ alo ɖusi dzi la zɔ ne ʋu ma lɔ alo parce que ɖeviwo le kpa dome fia ano nya bena anglais ma ke do mais enye ame dzi be ame kowo le se miakɔ le ʋegbe tsã no se. Ɖeviwo le kpa dome egbea ne eʋu gbɔna le kukpea wome be womle womle nye ma gblɔ womle se alo womle se o. Enyi no tsia ye wo rendre wo be wole si be lãwo nene. Vɔ lãwo tsã ne woku kpe na wo ƒuna du. Donc ke na amegbetɔwo o. Vɔ menye be ee kaxɔ esprit ɖe kpe le wɔ nuɔ lo. Mi ŋuti nyateƒe mi nɔ. Enuɖuɖue. Parce que nuɖuɖu la na oxygène cerveau ne ebe fonction keke ne ba te manipuler. Ne wo wɔ nene wa ma te wɔ dɔ. Ta eye mi va ɖo fi ye fia bena mi kpɔ enuɖuɖu c'est très simple. Xevi ya fia no de no gbe de dze gbe numa ebe se gbe me kɔ la te ɖui ŋutɔ tsã fa parce que mi wɔnɛ sã va yi mi mena xeviwo ɖuna. Ke nana nuxlɔ̃me nya ke mi hiã. Donc mi mehiã nu gã ɖe keke ŋgbe la te wɔ vɔa nya bena ame ko le to ɖo mia no gbe kpɔ hlome kɔa wola kpɔ xevia. So those that need this kai meat, you should rush down to see Romeo, then he's going to get them and they will get satisfied from what they need. From. C'est ça. Sinon, nous en avons, si vous voulez passer des commandes, il n'y a pas de problème. Faites-nous appel, on va vous livrer même les œufs de caille. Alors, chers auditeurs, si vous tombez sur l'émission en ce moment, merci, restez avec nous jusqu'à la fin. Nous parlons de la viande de caille. Les cailles sont de petits oiseaux qu'on retrouve un peu partout. Mais si vous voulez avoir la viande organique, faites-nous appel. Les bienfaits de la viande de caille, Buffalo en a parlé. On va s'intéresser aux femmes enceintes. Est-ce qu'elles sont autorisées à consommer cette viande? Romeo, avant de répondre à ta question, je voudrais ajouter quelque chose de très important. La viande de caille, ceux qui élèvent la viande de caille, attention, pas d'antibiotiques. Et là, la viande de caille a sa place pour faire tout ce que nous disons ici. Je sais que de ton côté, c'est organique, sinon je ne vais pas parler de ça. Mais ceux qui cherchent l'argent, qui font du business, peu importe les moyens, ils s'en foutent de la vie humaine. Nous, on n'est pas là ici. Vous voulez acheter la viande de caille, venez voir Romeo. Si vous achetez la viande de caille chez Romeo, il y a un problème, je me porte garant. Donc, c'est pour vous dire que la viande de caille là-bas, c'est naturel, c'est C'est ça, organique. c'est organique. Mais chez les autres, je ne sais pas comment ils préparent ça, je ne sais pas comment Ils élèvent, elles élèvent ça. ouais. Ils élèvent ça. Donc, s'il y a un problème après, je ne suis pas là. Une femme enceinte peut-elle manger la viande de caille? C'est ça ta question. Exactement. Absolument oui. Comme la caille peut être consommée sans danger par les femmes enceintes, mais il y a un grand mais. Les cailles mal cuites peuvent provoquer une intoxication alimentaire, une infection systémique et des dommages au fœtus en développement. Assurez-vous que vos viandes de caille sont bien cuites. De toutes les façons, nous, en Afrique, on mange de la viande cuite. On ne mange pas les viandes saignantes. On n'est pas dans vos histoires là. Hein, modernisé, civilisé, on n'est pas dans cette histoire. La viande de caille doit être bien cuite. Pour la femme enceinte, et préparée dans des conditions sanitaires hygiéniques, propres, surtout que cette viande soit organique. La caille même, l'oiseau là même aime la propreté, n'aime pas la saleté. Ça, Donc, c'est vrai. quand vous allez préparer cette viande, préparez aussi cette viande dans des conditions sanitaires propres et hygiéniques pour que ça soit consommable pour la femme enceinte. Donc, surtout cette viande organique, la viande de caille élevée dans des fermes industrielles ou avec des antibiotiques peuvent présenter certains risques pour la santé des femmes enceintes. Les antibiotiques et les hormones administrées aux volailles sont des tératogènes, des agents dangereux qui peuvent causer des dommages pendant la grossesse s'ils sont ingérés pendant certaines périodes du développement fœtal. Donc, la femme enceinte qui veut manger la viande, cette viande dont nous parlons, je vous conseille plutôt de vous diriger d'abord vers un naturopathe ou celui qui élève cette viande de la manière la plus stricte, c'est-à-dire qui respecte les conditions imposées par la nature. Quand nous disons les conditions imposées par la nature, c'est-à-dire les conditions imposées par Dieu, si vous voulez. Dans le cas contraire, ça ne sert à rien de faire ce business dont nous parlons ici, qui est la viande de caille. La viande de caille, une femme enceinte peut la consommer à condition qu'elle soit préparée dans de bonnes conditions, à condition aussi que l'oiseau soit élevé dans de bonnes conditions. Aujourd'hui, nous savons que nous avons des appareils qui nous servent à cuisiner. Faut-il mettre la viande là dans ces appareils ou bien au feu, charbon de bois? Charbon de bois, je sais pas comment. C'est à moi la question, je Ouais, réponds c'est la, rapidement. c'est, La c'est viande de caille, là. Ouais. Il ne faut pas mettre ça Dans vos machines là. Non. Il faut préparer la viande de caille si possible avec la vapeur ou à la façon dont nos mamans préparaient, faisaient la cuisine au village. Parce que nous parlons On ici peut des braiser médicaments. aussi, hein. Braiser aussi, oui. Mais avec Yovonemi ou bien avec l'huile rouge ou bien avec Nemi. Voilà les trois huiles qui sont recommandées pour braiser cette viande, l'oiseau. Donc, ici, on parle d'un médicament. Si vous voulez qu'un médicament a sa place dans votre organisme, il faut respecter les conditions que le créateur, c'est-à-dire celui qui a créé ce médicament, c'est Dieu. Dieu, lui, il a créé ça en disant que pour avoir tous les bénéfices, c'est-à-dire tout ce qui va avec, il faut que ça soit préparé dans des conditions que lui, il a imposées. Dans le cas contraire, vous mangez juste pour satisfaire votre plaisir. Non, pas de micro-ondes ici, Non, non, quoi. non, il n'y a pas de micro-ondes ici. Oui, James veut ajouter quelque chose. Yeah, oh, is, minimum da ajouter nde quoi. Nya ke pas trop bloc pour des et fou non tient Dieu m'a glene en de trop glene anglais ton no assez. It's very important that we should understand that this cow meat, a pregnant woman can eat it. But on what condition? A very hygienic condition. As we know, the bird itself like cleanness. So those that train it also train them in a cleanly condition. Now, it shouldn't be half done. Just like when we are cooking, it should be well prepared so that the meat, the blood can go out of it. If you eat it with the blood, it becomes intoxicated to your system. Then you put the pregnant woman into danger, even the baby inside the womb into danger. That is the area that we should look at. Not that because they say, okay, the cow meat is good, everybody just rush it and start eating it. No. And also, ma gblɔ le fie keŋgbe, enya bena, enuɖuɖu ɖewo le egbea, ne wole ɖea, wometuna nu ɖe nu. Voa, ne wokɔ na kɔ de furu mea, ele fermé. Parce que gare me ne nua, wole fia, nu ɖewo dona go le me ke nye nu gbegblẽwo wotuna, ke be nyuietɔ akpɔtɔna. Donc, kaka ye be lã, maybe, Message, we're going to say, Message, la gblɔ côté ma. But we should know that this meat should not be cooked in the microwave stoves. No. It should be cooked in the open air. Maybe boil or braise or any way you want to do it. But it shouldn't be this vegetable oil. You don't use this vegetable oil. No, you are going to kill the whole, because the vegetable oil contains a very bad cholesterol. So don't use those vegetables. Use natural oil. We have a kernel oil, we have a palm oil, we have a coconut oil, virgin coconut oil. Use this oil to braise this meat, and you are going to get all the benefit that you need from it. Yeah, Maître Aziale, oh, passe à now. So, ola te so azimi so to kaya vo azimi tonto, kluklu ma mi keye, Azin, azin kele azimi mi tonto, agwa ba voilà. mi. Hein. Ami wa chan ola te so zenfa. Ba mni mi ma mi kola si ami le yo be Aisha, mni wa Non, nya. non, non, non. Les îles prélatées là. Alors, Maître Aziale, James ke o passe de nos en rien. Oh, passe à ntɔ nya be fiɖagbe me wɔna me do anglais. Akpe. Ne ma akpɔ gbɔ nyuie ɖa, míaƒe tɔ le gbɔgblɔm be ne woaɖa eka yi be lã alo xevi ya be lã. Avetegli. Avetegli ya be lã ŋutɔŋutɔa, wola ɖe. C'est-à-dire, ela bi kple zozo. Adzizɔ. C'est-à-dire, menye adzizɔ ke tuna dzo kpɔ o. Yezo ye mi yɔnɛ le Yezo. míagbɔ. Míabe tsidzodzo abe ya yi ke dona sa, aleke woɖana aha nene. Ekpɔ soɖabia. Soɖabia menye deha ya ke wokɔna ɖe mea ye mi nona be soɖabia o. C'est-à-dire, ne wodo dzo ɖe ŋuti vɔa, ne le fefie ma, ade ya ke be dzena ɖe tametɔa ŋutia, ye trɔ kɔna ɖe, ka me va yina ɖe atukpa me ye wona nonom be soɖabi. Donc, ne wodza ɖa lã ya, ne míatɔ ɖewo ate anya le kɔ awɔ sia leke mía mamawo ɖana yakayakae nenea, Très bien. ela nyo ŋutɔ. Wola ɖo nu aɖe me nena, atsɔ lã. Kui bebe ya ɖeke mele gama o. Non. Atade, edze, timati, anya me ɖe me. Nuhɔhɔewo. Nuhɔhɔewo, bɔn wote tsɔ, leke woyɔnɛ, mía mi te yɔnɛ be pepre, nkankawo ŋutɔ yɔnɛ, ati nkali kple tɔe moa, faa. Sokode kple andrikiwo keke ƒe wonogbe sɔgbe ɖe me kɔa. Ne me avu egblɔ mi ŋkɔ wo dzɔ ɖe wo. Ye fa via. No yɛ nena kɔa ɖe. Ati ko mía mamawo ŋena ɖona ezenu. C'est ça. Aka baba tre ezea kɔto. Yewa. Atsɔ, nuya blitsro, afe kɔ ɖe atia dzi kple su be enua ne gba kɔ ɖe tsia me. Ne tsia gbe fefie ɖe gɔme ne kɔa, Dzidzɔ ya ke le tsia mea, aɣe aɣe dzidzɔ ma ye koe la bi nua kpɔa nu ya ke dim wolea elé ɖe lã me. Ne gba nye be kakɛ vi ɖe ko le tsɔ ɖu tsa, nya nyuie ɖe be enu ya me ame tɔ ya ke le lã mea eɖo yi be lãme vɔ ela da dɔ ɖe ŋuti o. Egba yi dzi mi wa meŋlɔ nu ɖe le ga miava ŋlɔ be míatɔ yiwo ke le nyi me yiwo ke te vɛ kplɔe tso gbeme vɛ va nyinyi ɖe aƒeme be yewoa ba nye nua nɔ alɔtsɔƒe ne mía. Wovɛ ƒlena yevuwo be atikewɔwɔ be ne yewoatsɔ na abi wum ɖe lãme ne xeviawo ke woate nɔ agbe. Ao. Mi le gblɔ gba le gblɔ ke be tsã yevu tike mɔ mele. Atike wo keke ƒe wɔm wole fifia, míabe gbe ya ko wotsɔ le yim vɛ le wɔm vɔ ɖe nu ke wovɛ tsɔ le trɔe tsaƒe trɔe ɖoɖo na mía. Mele be yeayi xevi ma ɖe dzi ameɖɔkpɔti ma. Ameɖɔkpɔti ma, mía mi yɔnɛ be míawo ŋutɔ mi yɔnɛ be moringa moringa. Ye ba Voilà l'antibiotique naturel. Voilà. Ye ko la vlu atsaka ye be nuɖuɖu nɛ. Ba nɔ ɖuɖu. Ŋgba hiã be la yi dzi atike ɖeke ɖe yevu ɖeke gbɔ be yeava tsɔ kɔ ɖe nua me o. Ne le tsɔ atike mo va tsɔ tsaka ye be nuɖuɖu be le ɖuɖu ma, nu ya ke gblɔm wole be le lã mea, ŋgba lé me o. Akpe, magbɔ vie ɖe gama La femme africaine a inventé la cuisine, la façon de préparer la cuisine à la vapeur. C'est nos mamans qui ont inventé ça. C'est ce qui vient de développer à peu près. Donc, quand je dis préparer à la vapeur, quelqu'un me fait signe que, mais tu dis qu'on prépare à la vapeur. C'est les Occidentaux qui... Non. Quand vous ne connaissez pas l'histoire, il faut aller chercher l'histoire, il faut demander. Je précise à notre ami là qui m'envoie le message en disant que comment on va préparer ça à la vapeur à la façon africaine. Faire la cuisine à la vapeur a été inventé par nos mamans au village ici en Afrique. Et ils sont venus copier ça pour partir, pour faire comme ils font là, aujourd'hui en Occident. Chez nos mamans, la cuisine, c'est de l'art. C'est de l'art. Míatrɔ va xevia be nya gbɔ. Xevia be nyinyia e ɖena fu vi ɖe. Amewo ko woɖo patience alo woɖo Dzigbɔɖi. Dzigbɔɖi womate nyi xevi o. Egɔme be eɖuna nu ŋutɔ. Xevia kpata le tsɛŋgli va eɖuna nu gasiagame. Ŋdana lɔ̃ quoi. Eɖuna nu zã me tsã, ŋdeke me tsã. Eɖuna nu sugbɔ. Ena be ebe nyinyia ɖena fu na ame gbogbo ɖewo. Si be aleke Bifalo gblɔe tsã, melɔ̃na eɖiƒoƒo be nya o. Gasiagame ɖona nɔ kplɔe be kpoa me. Ebe nyinyi ɖona dɔ. Vɔ na ame ke te le nyi le nɔnɔme nyuietɔ mea, nyakpɔ be xeviwo ŋdzena dɔ kaba. Ɛhɛn. Ne funua ƒo ɖia, akpɔ be la nɔ lé dɔ kaba. Vɔ ne funua kɔ ye mi gbete le ne nuɖu gasiagame kpoa, xevia nɔna lãmesẽ me. Mexɔna tsi o lo. Ke wole gblɔm amewo la be wo ao xeviwo mexɔna tsi o. Mexɔna tsi kui ɖeka o. Afi ɖewo ɖate kpe so 1500 sɔ nyi. Vɔa mexɔna tsi o. Xevia mexɔna tsi o. Bifalo combien oui, maître Mbia sɔn ɖe kpe. Xevia ŋutɔ gblɔ le be woanyi ya ɖe. Ne kui ɖeka koe le asi le te le nyi, ele nyi ɖe nɔnɔme nyuitɔa nua, mafɔ ga la de o lo. Menye be ame ne va ƒle o. Ye ŋutɔ gbɔgbɔ ya ke le xevia ŋutɔ si ya, mafɔ ga la de o parce que ŋunyuname ɖe kpekpe fi ke be lea ŋunyuname vana funa quoi. Vana gama. Matsɔ ya kpe ɖe mia ŋuti gbã. Dieu m'a gba sɔ kpe. Le Saint-Tron ɖe en Belgique. Yovo ɖe le funua ɖe. Famille ya keke wa edɔ ke kpo wɔna wa. Wo livré na kai na président ganganwo, les hommes les plus puissants. Ke mu yi funua condition que mo le préparer ho wo le élever kai le ɖe. Ŋkɔ be wa mia mia nɔ wa de la façon la plus naturelle. Ne enua ba te nyi edɔ. Ne wo ve le li nu ya kai ya mu xɔ na tsi o. Wa nya nye mate va élever kai ma sɔ sa na président 1500 lo soyons clairs. Ah, d'accord. Non, soyons clairs. Ah ouais, vous possible. Ah, bon, ok. Et moi qui mi ya. Napa. Nya nɔvi koe amiɔ aba lɔm su funɔ ɛ. Oui. Oh, mi kare di be o Romeo va livrer kai le présidence pour ma be 1500. Voilà, d'accord. Oh. Nya ke mi le gbɔn. Ndidi président porteur. Moi le gɔnɛ yovo ya ke nyina. Elan ya le Saint-Tron est livré na gbana les hommes les plus puissants du monde, c'est c'est-à-dire économique de la Belgique, il en fait partie. C'est ça. Il est très riche. Donc, ne mi be wa nyi kai, mi a commercialisé, mi wo ne ba no dodo to mo ne mi a publicité na mi. C'est ça. Adi kangba so mi lo, mais c'est me la kwe to la play. Tout à fait, tout à La fait. si ame ame se me kwe ne to play na. Nene bele wa. Ba hevia be dudu ale vevere. Mi so le konu wa ele vevere. Azia mi monu djenti vo. Va elan tcha et nous nyame sugbon le mais nous sommes sur une chaîne sportive. On interdit aux athlètes de consommer la viande rouge, mais nous savons que la viande de caille est une viande blanche par excellence. Est-ce que les sportifs peuvent en manger? La caille est une viande maigre, comme tu viens de le dire, ce qui signifie qu'elle est faible en graisse, tout en étant une excellente source de protéines de haute qualité. Les protéines sont essentiellement pour le maintien de la masse musculaire, la réparation des tissus et la production d'enzymes et d'hormones. Dans le corps riche en protéines, excellente source de fer et de phosphore, contribue à l'entretien de la masse musculaire, pouvoir antioxydant. La viande de caille est très conseillée pour les compétiteurs de haut niveau et les sportifs de haut niveau. Je me suis intéressé un peu à la pyramide alimentaire de une star en Afrique de football et en Europe. C'est des gens qui consomment régulièrement la viande de caille. Je veux parler de Didier Drogba. Je me suis intéressé parce que moi, j'aborde les personnalités, leurs cuisiniers. Qu'est-ce que ces gens-là mangent? Donc, d'autres me contactent pour dire, bon, Lambert, tu nous parles de nourriture. Bon, ok, comment on doit manger ces choses-là pour bénéficier? Et quand je me suis rendu compte que c'est le cuisinier, en fait, est la pharmacie. C'est pour ça que je dis chapeau toujours à nos mamans qui sont dans la cuisine. La santé de tout homme, que vous soyez ministre, président, tout homme politique ou de pouvoir, votre femme, votre soeur, votre, je sais pas, votre nounou détient votre santé. Quand elle fait bien la cuisine, vous allez connaître moins la route de l'hôpital. C'est ça. C'est raison pour laquelle il faut choyer ou bien occuper de ces femmes-là qui nous font à manger. Dans d'autres pays, pour assassiner quelqu'un, c'est pas là, les cuisiniers passent, hein, pour assassiner quelqu'un. Je ne dis pas, c'est pas quelque chose que j'encourage, hein, mais je veux dire, voir les failles. Celui qui te fait à manger, il faut protéger cette personne-là. La femme qui te fait à manger, si vous êtes un homme politique, il faut bien protéger cette personne. Donc, la deuxième star dont je vais parler, c'est un Congolais de football, il est footballeur et il mangeait la viande de caille matin et soir pour préparer des grandes compétitions. Il a travaillé avec Jenny en Belgique. Donc c'est pour vous dire que cette viande est connue et c'est prisée par les riches en Occident, Roméo. Et nous avons cette viande chez nous à moindre coût d'ailleurs. Il faut en consommer. Est-ce que tu veux ajouter quelque chose, Ah James? oui. Alors, leke patron gblɔ fia, enya ke wobia, wokpɔ bena caille be lã ya, déjà ho 100 grammes, ela na wò 134 calories. Énergie ye wozãna. Donc, ye nu ɖeka tsã nyo le lã ya be nya me nye be numa glucide ɖe kpe le eme o. Ke la ɖo efe ɖeke ɖe ame ɖekpe dzi o mɔ. Efia ami ke le eme tsã, enye ami ke ye ŋblana o. Ahan. Woɖo eɖo calcium, eɖo potassium ke edena cœur kudo cerveau. Mais nua athlète wo besoin wa. Donc nu ɖe kpekpe ke athlète wo besoin eya le afi ye za ɖe le nɔ te kpɔ. Ewa koe ma gblɔ keŋ gbɔ. Nu bo le Va, gbe do. Akɔnu ya me nam le ke bifalo. Ndo bol sɔ. Ado gɛngbe alo? Ado gɛngbe. Ndo bol sɔ. Ma ɖu viande de caille gbe kpɔ evɔ ma be ŋsɔ gbea. Awo. Ahan. Ame kele danu na, miame ame kele ƒo bɔlu hã alo athlète wa de. Ne woɖo compétition ekpɔtɔ 6 mois, wola nɔ préparer viande de caille ne fifi. Be la nɔ ɖu matin so kakakaka la va ɖo 6 mois après. Mu nyi be ne nyam ɖo woɖo bɔlu sɔ alo nyi, bon, miagblɔ be nye nya ɖe ba yɔ. Ŋdza ƒo compétition internationale sɔ quoi. Egbe va le ɖu viande de caille 0. Mo te ɖu san. N te ɖu san, alo zéro ko n te ɖu san. Apo, staff ke le ŋgbo dome na wa, ye la préparer viande de caille wa, o la nɔ zã régulièrement, mais de grâce. Viande de caille ya de, mi gba préparer na miame autorité wo, alo miame sportif wo, kudo nu ya o. Cuibo. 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 Ça, nous, nous, ma, mu nyɔ. Donc, nous, on va, mia tati kpɔ le cube mu nyɔ ŋuti, amewo ko le ɖo to mia nya be cube ya ŋgba le asia dzi le mia gbɔ de toutes les façons. Souvent, tu interdis des mélanges, surtout mélange de viande. Est-ce que dans le cas de la viande de caille, on peut faire des mélanges? Il y a des mélanges qui sont autorisés médicalement. Je vais prendre la viande de caille. La viande de caille mélangée avec la maniguette à Takou donne une formation de globules rouges. Dans Dans le là, ça, sang. c'est bon pour ceux qui souffrent de l'anémie. Oh, tout à fait. Et il joue aussi un rôle dans la fabrication de nouvelles cellules, d'hormones et de neurotransmetteurs. Maïs rouge que j'ai tant vendu, que je demande aux Togolais de cultiver. Maïs rouge avec la viande de caille. Voilà le médicament naturel de l'hypertension ou hypotension sans effet secondaire que l'on doit prescrire à ceux qui souffrent de l'hypertension ou de l'hypotension et pas un médicament à vie. La viande de caille et la viande de pigeon. Voilà des mélanges autorisés pour l'anémie sévère et l'anémie modérée ou l'anémie de tout ce que vous voulez, vos termes scientifiques là. C'est quelqu'un qui souffre de l'anémie modérée, sévère, ou bien allez chercher la viande de caille, allez chercher les pigeons, préparez les deux là ensemble. À moi là, noir trois fois dans la semaine, c'est-à-dire lundi, mercredi, vendredi, 2 semaines plus tard. On ne peut plus jamais parler de l'anémie sévère ou l'anémie modérée chez cette personne. Dans le cas contraire, ça c'est une maladie spirituelle. Nous sommes en Afrique, il ne faut pas oublier le côté métaphysique. Maintenant, la viande de caille et le miel, cette mélange est vachement conseillé pour tout travailleur sur ordinateur, y compris toi, Roméo. Ouais, j'ai pris note. Hein. Voilà. Sur les ordinateurs ou autres écrans. C'est ça. Ou ceux qui travaillent dans les grandes salles. À moi, on a gamin côté, on l'Amérique, hein, on adore le bousse, on a le figé d'eau, écran. Voilà les médicaments pour eux, pour les yeux. La viande de caille et galifoto pour les drépano et ceux qui ont de l'épilepsie. Mi émission le fils soso galinti. Quand quelqu'un a des problèmes de soucis de drépano, épilepsie et autres, je veux par là dire des maladies scientifiques. La viande de caille là, mélangée avec galifoto, c'est ça que ces gens-là doivent manger pour faire moins de crises avant qu'on ne trouve un spécialiste qui va guérir complètement drépano et épilepsie. La cire d'abeille et la viande de caille pour des plaies qui durent depuis des mois et qui ne se guérissent jamais. Et on les appelle ici souvent les plaies inguérissables. Voilà. Ah, ok. La bave d'escargot et la viande de caille. Voilà l'insuline naturelle par excellence qu'il faut prescrire aux diabétiques que la nature a mis dans le monde. La viande de caille, très conseillée pour les compétiteurs de haut niveau. Vous pouvez aussi mélanger la viande de caille avec du miel si vous voulez traiter des cas de cancer. C'est très bon, hein? Soyez à jeun en prenant vos viandes de caille et ne mangez rien ensuite pendant 3 heures de temps ou 4 heures. Pour les adultes, 1 heure, une petite heure, c'est bon. Pour les jeunes, pour lutter contre les cancers, en ce moment-là, il faut manger la viande de caille avec quinoa. Si vous ne connaissez pas Parlons quinoa. Maintenant de la quantité. Nous savons que les cailles sont de petits oiseaux. Combien peut-on manger? Cette question, elle est très pertinente. Roméo, quand on vante la viande de caille ici, on ne va pas aller s'asseoir pour manger 5, 10, 20 cailles de viande. Non, c'est pas ce qu'on dit ici. Quelqu'un qui veut se soigner avec la viande de caille, toi et moi, on peut manger, tu manges la viande de caille, un. Moi aussi. C'est-à-dire, comme c'est petit là, le morceau là seulement, tu manges une viande de caille, comme ça, un le matin, un le soir. C'est suffisant pour toi. En raison de 3 fois dans la Dans la semaine. semaine. Dans le cas où on veut traiter des maladies avec. Mais maintenant, je ne suis pas malade, je suis en bonne santé et je veux manger la viande de caille pour faire des préventions. Prévention. Si j'ai trop mangé la viande de caille, c'est 2 fois dans la semaine pour la prévention. Maintenant, les sportifs de haut niveau, ils sont obligés de manger la viande de caille plus de 3 fois dans la semaine parce que ils vont dépenser de l'énergie. Ils soumettent leur corps à des exercices qui ne sont pas souvent autorisés parce que le corps est trop abusé là-bas. Dans ce cas-là, vous êtes autorisé, vous, en tant que sportif de haut niveau, de consommer la viande de caille régulièrement. Mais une maman qui est assise au supermarché, qui ne souffre pas, qui n'a pas de problème, peut manger la viande de caille juste 2, 3 fois dans la semaine et c'est très conseillé pour nous, un véritable médicament. Chers auditeurs, merci de rester avec nous sur la radio qui mouille le maillot sport et nutrition. Nous parlons de la viande de caille. Dans un court instant, nous allons vous permettre d'intervenir pour poser des questions ou apporter des compléments d'information. Maître Aziale, James Dudi, nenyi be nya ɖe ɖe mia si mi di be yeasɔ kpe gbɔxwe miahu ka na toɖolawa. Eyale zatɔ. Ne be mi ku ɖe, vetegli be amantigba, mi ma dzo ɖe mɔ ya ŋu gbɔ. Le kpɔ vetegli ya ŋutɔ pete ya gblɔm wole ya ɖe. Ɖe lãkɔe me ko lãkɔe ame atɔ̃ ko be nyi. Elãkɔe mea, lãkɔe ame atɔ̃. Eta kple afɔtia ewɔna lãkɔe ɖeka. Eta kple afɔtia. Amegãwo ho la. Woɖena ta, aɖe afɔtia kɔa ade nu me ne ta kple nu ya kɔa ewɔna lãkɔe ɖeka. Ne wotrɔ fe me leka, wotrɔ tsona eme. Eva ame ene se kpe ɖe ta ŋuti. Ele ame atɔ̃. Ele ame atɔ̃. Ne le te kpɔ kake ma ɖeka ɖu ɖe gbe ɖeka mea, woale da dɔ pete vɔ. Vɔ nu yi le veve mi gbɔgblɔ me nye bena ɖe, mi me be mi ɖu nua be nua ne vivi nu me ne mi, me ŋuti mi le gblɔ ɖo. Ekui bu kple tɔtɔe mo ke le nua dzi nɔ ma ɖe, ye koe mi le kuku ɖe na. Le yi le aɖe ɖo, ye ba da dɔ nɔ wa, amea ne, amea ne yɔ, kaƒomɔa le, ne yɔ ɖe dzi bena ɖe, me be ma da dɔ yi, me be ma ɖui ba nye nu ya leke ne yi, ao, ma ɖui ba nye mɔxenu be dɔléle ne gba va ɖe fu ne mo o, ma ɖui ne lĩvi yiwo ke wɔna avu kuna dɔléle ŋutia woanɔ lãmesẽ me. Leke ma ɖui ɖo? Nu kawoe ma te ɖui? Ate ava va ma la te tsɔ dɔnti aze kple fa. Ate ava va ma la te tsɔ nu ɖe aze kple fa. Wogblɔe fia be be sida be mía mi menye evɔ menya be Sida be enu ya ba tɔ ema. Anyi. Anyi ba tɔ vɔ mi gblɔ be nyi be kpe. Nyi be kpe. Ye mía mi yɔna nɛ. Enu ma vivia ame aɖewo le nu ŋuti me ya le asi ya lo. Ame aɖewo le mɔ ya dzi be wose nu ma via ƒea wogblɔ be ah wofia nu ya ɖe mɔ dzi be ne wotsɔ avetegli be lã woaɖui kple enyi be kpe. Woyina nu ma tsɔ via kɔ va ka anyi kpe ma mo va kɔ anɔ ɖum kple. Woawɔe fain. Ewɔ nya ŋutɔ me ɖo nu viwo me la kɔ ʋu abi me. Le dzesi ya amegbetɔa. Ale ya wogblɔe ɖoa ɖe. On mange la sida be. Woɖuna sida be. Ale ya wogblɔe ɖoa. Woawo me yina zɔzɔ ɖe dzi nenema. Vɔ enua ya dzi mi le be míatsɔ da dɔ. Ne le vɛ ke ɖe ŋuti ɖe, mabia wo ame ya ke gblɔ nua ɖe mabia be aleke woawɔe atsɔ da dɔ ya. Woate vɛ ka enyi kpe ma via, atsɔ xevi ma be lã via kɔ asa tre ɖe abi me. Vɔ ɖomahi me nenema be ne ɖe le dzi awɔe ba nye wɔewɔe, le atrɔ ze ba nye wɔewɔe. Ele wowuna atike abi me ɖoa, tsaƒe le ate ze na. Vɔ ele le wɔm nena be ne wu abia ɖe dzia ɖe, eme, eme ɖe, leke le le yi tsa wɔ mea. Ta atike ko la tsɔ wu abi ɖe ŋutigbaze ŋutia, le ɖo anɔ za atike ba nɔ wui ɖe eme. Game abia la ku tso lãme nɔ kaka va do ɖe agbazea ŋuti fia kɔa, evɔ. Ena ga ɖo mea, ame aɖewo gblɔ be abia ku vɔ abia ku ɖe ta be ku ɖe gɔme. Nuka tae be ku ɖe gɔmea ɖo? Eta ko le tre ŋu ɖo. Ta míaɖe kuku nɔ todzinɔla be nufiafia alo nusɔsrɔ̃a mebɔbɔ. Tsaƒe le ave srɔ̃ nu ava fia mebɔbɔ. Mi mebia ga o, mi mebia naneke o. Nu ya mi fia ɖe, no wɔe, no woayɔ mía ŋkɔ be a eɖo to ekametete wale si ɖe, ye wogblɔe aɖe ɖe kametete wale si ma dzia, ye yi zã mewɔ ne ya leke gbe lo. Ye ko dzi mía mi le tso wa gbɔ. Akpe. Míabe toɖolawo miena te ƒo ka na mí 92 03 60 31 alo 97 24 26 26 92 03 60 31 alo 97 24 26 26 ŋkpɔ be ame ɖe le huhu ka na mí ŋutɔ tsã vɔ. Míaxɔ mía nɔvia. Allo. Allo. Bonjour Davito. Bonjour, miawoe zɔ lo. Yolo. Eko yi sɔ bi zɔ. Danyi sɔ la. Etra zeli. Exɔ gbe ɖa mi. Eko yi sɔ bi zɔ li sɔ wa kpe lo. Yolo. Etse na be leke ba. Ago nfɔ mi ɖe leke fɔn ɖo. Ah, ma da kpe. Ame tɔ gba mi se Jennifer lo. Eyo. Mi da kpe. Eyo mi do kpe ne mi akpata keke lo. Yolo. Be ma biɔ be na ɖe. Adze ale ko ɖa ne ɖo. Kayi ba zi. Viande de kaya. Kayi ba zi ale ko ɖa ne ɖo. Eve gɔme tse mi wo. Oui. Ɔƒe yi xevi ale yi gbɔa. Ele mi gbe ɔkɔ ma nukpa mi la kpɔe. O la wɔ ke ŋgbe la tɔ na mi alo. Awo. Ba bon mi la va gblẽ ya leke mi gbe le dzi ɖo kpɔa. Ok. Via kpata le possible. Enyo. C'est ça. Enyo mi la kpɔ nya gbɔ. Akpe lo. Yolo. Enya ke be bia enyi be ɖeke woɖana Azia ɖo ma. Bon, ma azia me émission mi Mi lɔ lɔ ma va, gblɔ ne. Ɖeke David to gbe ɖana koklozi ɖo alo nɔa gbe ɖana koklozi ɖo le village gbɔa. Nene ko be la ɖa œuf de kaya tsã wa. Alo elle a préparé à la vapeur. Voa œuf de kaya c'est nombre de le woɖuna nɛ. E C'est ça. dépend dɔ Le ko ko le da- sɔ da. c'est ça. Temps précis ɖe le tsã nɛ. O zɔna. O zɔna. Sinon elle a préparé ɖeke wo gbe préparé na miame koklozi yawo ke mi gbe ɖuna kɔe vɔ. Sɔ ku ɖo game ŋutia David to nɔ va trɔ va yɔ Bifalo Lambert. O ɖenɛ wo gblɔna be demi cuit be ŋɖe tsã la va fiɔ wo wa. Eya gba nyɔ na sɔwu. La va fiɔ le kagodo. 92 03 60 31. Allô? Bonjour, jeudi. Bonjour jeudi. Eh, Marcelina. Eh, oh, Elle est au fond là. Mponyele. Ça fait 3 jours et demi. Ouais, c'est ça. Donc ça fait 4 jours. Ok, et c'est bien encore. Et alors? Ija jinam. Mbema bien la me se na mi. Akpe. Merci. Yantɔ mianɔ sese ɖe ɖo ne miame ke wole fiɔ mi nu. Ne mianɔ la me se me miantɔ mi le sese ɖe wa. Ya keke mi la dze dɔe. Si. Ta mianɔ sese ɖe. Yo. Oui. Ee miava me kpekpea tsã wo ne nɔ sese ɖe. Yolo. Akpe. Woava ʋea keke woa viwo woa srɔ̃ ne nɔ sese ɖe lo. Akpe lo. Ee ŋdakpe ɖo enu kewo keke wole fia ta. Ya nye ŋɖo nya ɖe kpekpe la gagblɔ yɔ va. Ame sia ame ne se va sɔ ɖo dɔ me lo. Yolo. Akpe. Ya le mi Ne miabe vi he la ye gblɔ nya ya. Ok. Mais c'est bien, c'est une sage-femme. Ok. Allô? Allô? Oui, allô? Oui. Bonjour. Bonjour. Ah, oui. Bonjour. Bonjour. Bonjour, Petit c'est Lambert. Petit Lambert. Ouais. Ok. Yes, how do you do? Fine, fine. Good. Ah, I'm fine also. Monsieur Adiale, Nwake alo. Eke gbɔ wa ɖe. Ah, mi ada kpe ɖe Yehowa lo. Wo ŋutɔ nya míaƒe gbe ne va ko ame aɖeke medɔli nɛ o. Yale bebe. Akpe. Monsieur Lambert, bon, mi de. Oui. Kaya de kemi qui sont accompagnés souvent. Œuf de caille. Nkemi ya duya, ni mi la duya, nkemi qui sont accompagnés. Pâte à l'eau, riz ou bien comment on accompagne quoi. Bon, ma gblɔ ɖeka eve nɔ le fi wa après atrɔ va vocal na le WhatsApp dzi ma fiɔ largement. Œuf de caille ɖe, o ma ɖui kudo spaghetti o. Œuf de caille n'est pas un aliment mort. Spaghetti, c'est un aliment mort. O la ɖu œuf de caille kudo azi, gali, fɔtɔ alo dekudesi alo akume alo adɛmɛ alo gboma alo sɔnbo ŋdekpe keke dzro kɔa o la ɖu kui voa no nyi au plus a o ma ɖu œuf de caille kudo escargot lo. Bon, tu as ma fiɔ le kagodo. D'accord, on peut tout quand même. Il a été fa 92 03 60 31. Allô 97 24 26 26. Mi Sport FM ben moi dit. Allô. Alo, fofo ke mi fɔra. Kokuvi amour mi fonyone la. Ndegbe na docteur wɔrɔ. Yo ouais non. Ndegbe na tse ŋutsua. Mexɔe nɔ keke. Mbe ŋdzi be ma de se be hã ɖe. Xedze eye mi yɔna be teki ke nɔna ɖuna bi le ne mi do bia xevi ke wova ɖuna ye nyi teki ya lo. Eɖi teglia ye vɔ menye teglia ye o. Nde kuku. Eɖi teglia. Eya gba o vitukui sɔwoe wa. Eɖi yibe futsa le na pɛpɛpɛ vɔa ne le kpɔ fua mea fua me nɔna kpẽ tsɔ wu tegli tɔa. Eto vo na liʋu tsã liʋu. Aliʋu le vo kura ya dzo ɖe gbɔ bobo. Enuwo nɔ mía gbɔ va yi keke mi détruire wo la. Ooo mi di ma le ke ne titi mi kpɔ ɖe. Ne le kpɔ ya ɖe. Ɛɛ. Enɔna si be avetegli yibɔ ɖe ke nɔa nu ya vɔa ebe afɔgɔme le si be tegli ŋutɔ be afɔgɔme ne mebiana dzẽ o. Ah, ok. Evɔ ya mebɔbɔna si be tegli ya kɔ edzɔna kɔa. Ah, mi la kpatɔ yi ma dzi mi wa fu ye me kpɔ. Yo. Ɛɛ la ke ɖe ŋuti. Ola kerenti. No va ple Romo gbɔ kɔa ɖe o la dzesi le via. Nye to ma gbɔ le Yo. kala kpɛ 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 ma. Ɛɛ wo la kpɔe. Ame ɖe tsã ɖo kame na mía ɖe míaxɔe. Kokuvi amour merci. Allô. Ah, wobe nya nɔvia yo gamea tsã le ye kpɔtɔ mi tsi ama atɔ̃ na mi. Míanɔ ƒota na nya keŋ gbɔxɔe ne mía nɔvi ɖe ɖo kamea mía míate ma xɔe. James. Oui, eyi ke mi le gblɔ nya ŋɖe va tame nam. Ku ɖe nya ya ŋuti ke koe. Mi gblɔ bena xevi ya be nya mi le gblɔ fia ne wola da xevia wola ɖe le kɔkɔnyenye me. Vɔa aƒetɔ nyi keku ke ŋgba le gbe wa egblɔ nya ɖe veve ɖe bena ɖe. Aleke wola da ete ema xevi ya le eze me nyuie nu kɔ vɔa sɔ kɔ ɖe agba ƒoɖi me. Donc agba ƒoɖi ye kɔ ye nye be ƒodome. Donc ne tɔ bena enu nyui yiwo ke mi le gblɔ fia be teglia wɔna kutɔ vɔ ne ƒodome nyo na wo oa ƒodome nunyiame ko le funu nu ko le funu gbagbevi ko le funu la te de nuwo le me wa wòle aɖu nu ya kaba ma kpɔ ŋɖe kpo. Donc détoxification be nya ɖe na ɖo la na anyi ne amewo nɔ se gɔme bena enutsu gbãtɔ ke la na bena wòle ate ɖevi aɖevi na wo ne woɖu nu kpekpe ŋɖe kpekpe nye be ƒodoa me ne kɔ. Adzra ƒodoa me ɖo. Adzra ƒodoa me ɖo. Ta no dze agbagba bena ne wodzi be woase vi akpɔ viɖe ne xevi yi be nya mi le gblɔa, ne wokpɔ mía aƒetɔ kpɔa, eye nu ke la wɔ gbã ke ŋgbe la nɔ zã xevi ya kudo nukpɔtɔe tsɔ va ɖe vi na woa, woala se le gbɔ. Ŋutɔ be nya nyuie ɖe James sɔ va vi fa nɔ. Enya ke dzi ma sɔ kpe James me nya nyi be ɖe. Normalement Romeo, mía amegbetɔwoa, mi ɖo la wɔ atike ɖe le naturel woyɔnɛ be purificateur sanguin. Mi ɖo la nui 3 fois par an. Ye wo la sɔ nɔ klɔ ɖokuiwò. Egblɔ be detox. Miawo mi va yi yɔɛ be purificateur sanguin. Ne wo le wɔ detox wɔm, wo le zã purificateur sanguin 3 fois par an. Atike ɖe kpekpe naturel, ɖe kpekpe yovotɔ ko be azã le gaƒoƒo mea, ela te nyi viɖe nɔ dzo. Vɔa ne nyi be ƒodo me mekɔ nɔ si be ke wo gblɔa, ne ƒodo me ƒoɖi nɔ wa, mate atike, même atike ŋutɔ, yovo tsike ŋutɔ ko dza nɔ alo mía atike naturel ko dza nɔ tsã, ela te créer problème nɔ dzo fa. Maître Aziani, nya ke mi la sɔ ƒo ta na egbe be wɔna o. Ao, ƒofu ɖeke be le mía gba ƒo. Mía gblɔ todzinɔtɔ be nu yi ke mi le fɔ gbe sia gbegbe le tsa ɖi na no na ne ba ɖe vi ne mi. Edu yi ke le eye dɔléle me sugbɔ me oa, enye na ŋgɔdede ne edukɔa. Yi be gaƒoƒo mía mi le gbe sia gbegbe. Akpe. Akpe. Oui, Befalo. Eke ŋdi be masɔ kpe nyi be je suis en formation au Nigeria pour 3 jours, toujours pour la santé des êtres humains. D'accord. Bonne formation d'ailleurs. Merci beaucoup. Alors, chers auditeurs, nous sommes arrivés à la fin de ce nouveau numéro de Sport et Nutrition. Aujourd'hui, nous avons parlé de la viande de caille. J'espère que vous avez noté beaucoup d'informations. Cherchez la viande de caille, mais les viandes qui sont préparées dans de meilleures conditions, les oiseaux qui sont élevés dans des meilleures conditions. Mening baba so elande va tumi la simebena viande de caille alors mi tokleva kafla do ta fa chena nya no vi beo elandi na ma di sigbe pleple lubena mdidi na le gbɔ sugbɔn. Donc mi dzaye ame baba so lande va simebena de viande de caille wa viande de caille quoi mi azolo deji kpata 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 mi biofi o sana he viande to de mi anto mi nya be ple enyo so be ame la so va simebe viande de caille, viande de caille, ne nya ple la ne so du wa ma va ni viande de caille alors. Merci à Pélagie Mekouma la mise en onde derrière la caméra et l'homme à devant moi c'est Romo Yetor. On se retrouve jeudi prochain pour un nouvel épisode de Sport et Nutrition. À bientôt.